Elementos de la base de operaciones mixta instalada en el sur del Estado de México localizaron e incautaron en Tlatlaya 2 tambos enterrados con más de 3.500 cartuchos útiles de alto calibre, 30 armas largas, 2 armas cortas y 3 aditamentos para lanzagranadas. Damián Canales, comisionado de Seguridad Ciudadana, afirmó que ya investigan la propiedad del arsenal. Se presume que pudiera ser de la familia michoacana, pero no hay certeza. Agregó que también encontraron 5 plantíos de amapola en Ixtapan de la Sal y que los 2 aseguramientos podrían estar relacionados. El fin de semana la Policía Federal capturó en la zona Diamante de Acapulco a Luis Álvaro León Morales. Le dicen el Canario. Es uno de los líderes del llamado Cártel Independiente de Acapulco. De acuerdo con los informes, era uno de los encargados de comercializar y distribuir enervantes desde Puerto Marqués hasta la colonia Bonfil. La Fiscalía de Guerrero dijo que la detención del Canario fue resultado de una investigación y acción de las fuerzas federales. Quien también fue capturado, pero en el Distrito Federal, fue Juan Omar Borboya Figueroa, presunto líder de los Zetas en Sonora. Estaba acompañado por 3 personas que fungían como su escolta personal. Operaba desde esta ciudad porque estaba amenazado de muerte. En un comunicado se informó que el operativo de captura fue coordinado por la Secretaría de la Defensa y tuvo el apoyo de la Policía Federal y la PGR. En información del clima, la entrada de frente frío número 28 a territorio nacional va a ocasionar nublados, lluvias de descenso. Mejor me guardo para mañana. En la mayor parte del país. El meteorológico informa que el aire helado asociado a este sistema va a propiciar ambiente frío en las zonas montañosas del norte, noreste, centro y oriente de la República.